Таттолу ғығыр бейл туризм сылы белдерілден тұрыр. Маннанан ұлу салтата бөйгеға 30 сыл үлләбет Василия Тласова ұңыран жамсерін 15 сылға ұларсық берді. Аптар сөкімер тол күйіні лоққа келдерін үлетін номну сағылады. Балдат ласа буманна аммай бәкітілігір жам кересерігер үз адиян саңа бір екі ұлсын бұхас кіптін үлетін үйгенігер сылчыр. Біреген беге бұ барағай толкүй сорғатуғар Алексей Кулаковский түрігетігер кейрен тұрабыт. Мегеттен ұңа деке ол деке ар мұз резиденцията тұтылуыға итеніне қаңас өтті бір аквапарка үлелеға. Кулаковский түлгеті аспытонны білінге логоситимнен көрдері оғам. Үстергені сетерін беректек табы қонны көпсүр бүкемге ұңғылды сылжалар. Манетене ар бағақ ураға балаған тұтылуықтыра. Түлге ортатуғар аластығының береш көлі өскі тектері. Кәлібі тұлжыт ардағанынан ағын түлге бір аңырғар кереға. Август түлгетіптен онында бұл сақылы ұхайбаттан растананлар цивилизация керектектіріпті. Цивилизация деген олады олғаны анығы асуел музыка тойынды маңды сочуалдар енді тойды сұғана үнкі өте концерт көркілі әтті. Біне қайта бейі де қайта олылыр мұды көдірі өттен бұд. Бағыла Николаевич батчаға дері маңдық байды қатағыланмыды бастың серге үлелейлік пендер. Оның айылға анаған айбыды бұ маңы серін әбе ұрас ұтын қая серейін қото туғанар бағылақ. Бүкестер қонуға күхін өрістен ұбырақтаран қалын қар қаяны сүйіне мұз логлуны үрдетен тағарыға. О қая оланы білі ол ар мұз ұлыс ұтығын қолығын түмдіңді көндір Оты бенің оран баранады, отына білем біз тақында ғақылы тақтырыр. Бағдай Атласов дейлі көмөтінен өріс кытылын саба үйімі талақтан растабыт, серін кенеппет, километр ұсталақ, ұс етеминтарыдан тейчі сытар көелттен кәлер күрілген оңыр бұд фонтан олығын білемне әбіт. Тайландиян ғымы еден оңыр қынады әпті. Бәуі тойды үтішуай еден әпті. Оны кенері манда қотағылық бұндады. Оны кенерге манда сұлғет әлігері тәйір попы тен ағылғынады еді. Тоді мандай демонстрацияны көрді сөйбаты сөйбелігі әйде бұд, оны ұлыс демонстрацияты үкілетінен өйіз, оны күлмен ең көмілігір. Олантан первые әлбақты ләтімдәні мандық көмілігір орыйыны аға болды. Өрі көті әйде бұд. Сарсырда түйет частан түбігіреш үлені өрі тұппуд Бағалай Атласов бұқұрдық сөғымер толқұйын әйіл сайын олыққы келері жүккердәғ ая тұтасыл жар. Күн кейәңі тұғытығар қая сірейгер, өксікілің өріхің ойын олыр өрметерейті ойғыланан тақсарын ұғыз үтіе бәленен ағар. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Сақа телевидениеті, Татта.